क्या साइकी हो गई है that they have started thinking that you have to get immune to this, not the other way around. कि आप question मत करो. There is no immunity on pollution. What is like okay? Anyways, I don't know. So she was arguing with her कि तुम कमजोर हो, तुम्हें क्यों प्रॉब्लम हो रही है, हम भी तो इसी हवा में सांस ले रहे हैं. I don't know. और I have seen those pictures where people are running around India Gate, and honestly मैं तो खुद के लिए भी बोलूँगी like I was sitting at home for such a long time because बाहर जाने में खराब लगता था कि I am doing so much good for my health, और अब एक चीज है जिसका मैं कुछ नहीं कर सकती और वो मेरे हेल्थ पे इम्पैक्ट डाल रही है, which is an outer factor. बट आप घर पे बैठे बैठे भी एक पॉइंट पे बोर होते हो. So I also went to play badminton one day, but then I thought कि ये क्या हो रहा है, कि मतलब why should we stop ourselves? ये भी एक thought तो आता है पीछे, but again I don't know what can we do when the government is just not hearing anything. कि क्या करें? if I were to ask you that question, that way we can unite on so many things, why not pollution? Because it doesn't affect us immediately. It affects us in 1 or 2 business years. That's why. If it were grabbing our throat right now, we would act on it now. Because as Indians, I think our responses are a little delayed according to India's standard time. Delayed? Yeah. So, मतलब immediate impact नहीं होता है, तो खांसी आ रही है पर 2 महीने बाद ठीक हो जाएगी. दवाई मिल जाएगी आपको, आप एक दवाई खा लोगे, आपको 1 हफ्ते तक आराम पड़ जाएगा, और थोड़े महीनों बाद पोल्यूशन चला जाएगा, फिर बारिशें आ जाएंगी, फिर आप भूल जाओगे इस बारे में, और फिर दोबारा से आप परेशान हो जाओगे इस बारे में. Yeah. Guys, I don't know. So but you have a song for it, which perhaps will make some sense. I hope it does. We might not have all the answers today. We really hope to get it one day. But there's a song that might make you think. अगर हमारी बात ही नहीं समझ में आ रही है, शायद गाना ही समझ में आ जाए, तो please over to you. Thank you. Okay. So my friend Vasu and I, we wrote this song, and it's made to a very famous tune of a famous qawwali by Ustad Nusrat Fateh Ali Khan Sahab. So Vasu wrote this शेर in the beginning. हाँ, जल रही पराली है, बदल रही दिवाली है, ये काली चादर हर जगह खांसी बनी कवाली है. तुम्हें क्लीन हवा भूल जानी पड़ेगी, तुम्हें क्लीन हवा भूल जानी पड़ेगी. दिल्ली एनसीआर में आकर तो देखो, तुम्हें क्लीन हवा भूल जानी पड़ेगी. दिल्ली एनसीआर में आकर तो देखो.